Assalamualaikum sahabat semua, ketemu lagi di channel Waim. Teng teng teng. Hari ini kita sarapan lagi. Sebelumnya kita lupa kita baca doa dulu. Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Amin. Menu kali ini yaitu spesial, yaitu yang pertama tidak jauh dan tidak lain yaitu menu andalan kita, tempe bacem dan oseng-oseng toge. Nah ini bisa oseng-oseng toge, dan yang spesialnya itu cumi saus padang buatan istri tercinta, mantap. Cumi mau beli ini 10.000, cumi beli di warung terus dimasak sendiri. Baiklah, ayo kita makan pemirsa. Diawali dengan pengambilan tempe bacem heula. Bismillahirrahmanirrahim. Ini sekitar jam 7:30 guys, sarapan. Istri saya udah masak, nasi dingin sisa semalam. Minyak. Sayuran guys, makan toge biar subur. Lompat. Taruh aja guys ya. Ambil lagi. Mantap pemirsa. Sarapan nggak perlu banyak-banyak ya guys ya, cukup dikit aja. Jadi ada 3 macam manfaat sarapan bagi anda yang di rumah tidak suka sarapan, bahaya loh. Yang pertama, supaya tidak terjadi bau mulut yang menyengat. Yang kedua, manfaat sarapan agar semangat dalam melakukan aktivitas di pagi hari, dengan syarat sarapan jangan banyak-banyak, cukup segini aja. Yang ketiga, menjaga metabolisme kita supaya tetap bugar. Begitu pemirsa. Umat. Kebetulan saya sendiri, istri saya sudah kenyang, jadi nonton vlog. Nah guys, gigitan cumi buat anda.
Ini mukbang mini ya guys ya. Soalnya saya nggak kuat kalau makan kayak mukbang Baikon, Manci Usman yang lahap. Wah, tidak kuat. Oke guys ya, terus sendok dulu guys karena udah berkuah. Cabai ya guys, mantul. Tempe ya guys, luar biasa. Malah kita bukan orang Jawa tapi tempe bacem ya enak banget buatan istri tercinta. Yang mau order tempe bacem silakan follow IG kita ya. Nama kedai 97 telah menjual ribuan tempe bacem seluruh dunia dan akhirat. Oke, suapan buat Anda. Ya, jangan lupa bersyukur hari ini. Apa yang Anda makan, enak atau tidak, harus selalu disyukuri ya guys ya. Jangan mengeluh. Ketika Anda cuma makan nasi sama garam, itulah impian orang-orang di luar yang tidak memakan nasi pada hari itu. Jadi jangan pernah mengeluh. Selama Anda masih bisa makan, perut Anda kenyang, makan saja. Dan bagi Anda yang punya uang banyak, jangan pelit-pelit untuk makan. Jangan sampai uangmu habis untuk biaya berobat. Rugi. Dan pantang-pantang makan, karena makan di dunia itu halal semua, kecuali yang haram. Bagus ya. Yang penting ingat, jangan banyak-banyak olahraga. Jangan merokok. Jangan begadang. Jadi tips buat yang pingin kurus, bagi yang gendut yang pingin kurus, jangan begadang dan jangan tidur pagi. Begitu juga orang kurus pingin gendut, begitu juga jangan begadang dan jangan tidur pagi. Dan bagi yang kurus, banyakin makan. Mantap guys ya. Bagi cumi guys ya. Maknyus. Empuk. Sebenarnya
Empuk guys. Alhamdulillah habis. Sarapan mantap. Setelah sarapan badan jadi kuat, stamina bertambah. Dan ayo kita lakukan aktivitas berikutnya. Yang kerja silakan kerja. Yang nganggur ayo cari kerja. Jangan jadi beban keluarga. Cukup sekian dari saya. Jangan lupa like, komen, share, subscribe, dan share ke grup-grup jual beli apapun grup ada di HP Anda. Habis, perut kenyang. Wassalamualaikum.